Yauxej raug muag. Chiv keeb 37. Muaj ib hnub Yakhauj hais rau Yauxej hais tias, Yauxej, koj cov tij laug ua hauj lwm deb deb tsev, koj mus xyuas saib lawv ua li cas lawm, ces rov los qhia rau kuv paub. Yauxej muab nws lub tsho loj zoo zoo nkauj hnav ces nws sawv kev mus lawm. Nws cov tij laug pom nws tuaj ces lawv txawm hais tias, Ntsia seb, tus tub uas ua npau suav tuaj lawm, los peb muab nws tua pov tseg, peb thiaj li tsis tau qhau kev pe hawm nws ib zaug li. Lunpees uas yog tus tij laug hlob hlob hnov cov lus uas lawv tau hais, Lunpees txawm tawm tau ib lub tswv yim rau lawv. Nws xav pab Yauxej, nws thiaj li hais rau nws cov kwv hais tias, Peb tsis txhob tua Yauxej, cia peb muab nws tso rau hauv ib lub qhov tshij. Tom qab tsis muaj leej twg saib lawm, nws yuav coj Yauxej tawm hauv lub qhov los thiab xa Yauxej rov mus tsev. Yauxej cov tij laug muab nws lub tsho loj hle thiab muab Yauxej tso rau hauv ib lub qhov tshij, ces Lunpees mus rau lwm qhov lawm. Ho nws cov kwv zaum noj mov, lawv pom ib pab neeg caij ntxhuav taug kev tuaj. Cov txiv neej ntawd tab tom sawv kev mus rau lub teb chaws Iyiv. Lawv yog cov tib neeg ua lag ua luam, tej thaum lawv kuj yuav tib neeg coj mus muag thiab. Ib tug ntawm Yauxej cov tij laug cia li tawm tswv yim hais tias, Los peb muab Yauxej muag rau cov txiv neej ntawd, lawv mam coj nws mus kom deb deb, peb thiaj li yuav tsis pom nws ntxiv lawm. Sawv daws pom zoo rau lub tswv yim ntawd, lawv muab Yauxej rho tawm hauv lub qhov tshij los thiab muab nws muag rau cov neeg ua lag luam ntawd. Lawv muag nws tau 20 lub nyiaj npib. Thaum uas Lunpees rov los, nws mus saib lub qhov, tus me nyuam tub tsis nyob hauv lawm. Nws cia li quaj qw, Nej ua li cas rau nws lawm? Peb yuav hais li cas rau peb txiv? Cov kwv tij tua ib tug me nyuam tshis thiab muab Yauxej lub tsho loj los pleev cov ntshav, ces lawv nqa lub tsho loj mus rau lawv txiv thiab hais tias, Peb nrhiav tau lub tsho loj no, sim saib seb puas yog koj tus tub lub. Yakhauj teb hais tias, Yog kuv tus tub lub, ntshe ib tug tsiaj qus muab Yauxej tom tuag lawm. Yakhauj tu siab heev li, nws quaj tau ntau ntau hnub. Lus nug: Ib, vim li cas Yauxej cov tij laug muab nws muag? Ob, lawv ua li cas rau nws lub tsho loj? Thiab peb, lawv ua kom lawv txiv xav li cas?